Dans ce village de la côte péruvienne, presque tous les habitants sont afro-descendants. Une fierté célébrée plusieurs fois par an. Percussion au cajon, danse, le fruit d'un mélange unique entre culture africaine et péruvienne. La partie afro est très importante dans la culture péruvienne. Les afros ont enrichi la gastronomie, le football, les danses. La culture ne doit pas se perdre. Ce sont nos ancêtres, nos grands-parents qui nous ont laissé cette merveilleuse culture. Nos danses ont été reconnues comme patrimoine culturel de l'humanité et c'est quelque chose d'important. Mais au Pérou, les afro-descendants, 4% de la population, manquent encore de représentation. Près d'un afro-péruvien sur deux est victime de discrimination dans une société marquée par le racisme. Quand j'étais petite, je me sentais très isolée à l'école parce que j'avais l'impression de ne pas être à ma place ou de ne pas m'intégrer. Car j'étais toujours harcelée pour ma couleur de peau et pour mes cheveux, pour mes boucles. Pour y remédier, de jeunes afro-péruviens se regroupent et apprennent dans des ateliers à mieux revendiquer leurs droits. Avant, les seuls afros que je connaissais étaient ma famille. Et rencontrer d'autres personnes m'a aidé à faire partie d'une communauté, à reconnecter avec mes racines, avec mon identité de femme afro-péruvienne. Les associations se battent aussi sur le plan politique. Fin mai, les députés ont ouvert la voie à une reconnaissance des afro-péruviens dans la Constitution. Ce projet garantit que l'État nous regarde, nous prenne en compte et que cela se traduise en action, en politique publique, pour réduire les inégalités dont nous souffrons encore aujourd'hui. Un espoir qui doit encore être confirmé par une deuxième votation d'ici 2 mois.